se oli agronomin etunastia myöskin. Mä sain jaada. En. Ja mä oon me aukiraan kotiin jos nyt aika fort niin se näe han hade bros nu han är bros nu nu är just printer mini jo von der bros så bara hela leva så där jo vad jag vet att pirrar han när skilja efter upp då han bunna lima nu när fyr men jag ser inte hur det tar ur lås det här är ingen bara stela nej nu hit jag han vet det själv. Ef ég ögra hann mikið og skil ég eftir það, ef ég fer að leifa honum og hans áhugum að stjórna því hvernig ég, það mín lífi, þá hafa hans áhugur sigur á. Og þessi smámunar sem er hans og óryggi, það þarf að einhverja taka hann og, herri, vaknaði með hennir, lífið hérna frábært. Þú ert myndalegur, þú ert heilbrigður, farað að fylgja þig konu og gera bestu hamingi sem er. Það er einhverju að taka aðkvæð þig líka á bara. Hei, þú ert yndislega strákirna og tvo hunda og drullast út til að gera eitthvað við liðið. Ekki láta sonin fara sömu leið og þú. Hann á framtíðina fyrir sér og getur skáld og getur, hann er bara. Hann var bara orðin öryrki áður hann að vissi af þetta. Og það er, þú ber ábyrgð á því, agaði mín. Þetta er ekki, Þetta er alltaf að gera það mikið lengur. Bara til læknir sem fór lífið þessu. Það er svo vanlíðan. Yfir því að þú ert ekki að gera rétt. Það er bara heilbrigt. En hérna, já, ég var einmitt að spá við því dag, hvort ég hefði öðru búin að tala um það. Ég hefði að labba hérna. Já, ég var lappa í allavegum fyrir á lónu og ég á lónu og þessna, þú veist, já, með emmi, sko, þá hann hef ég hef alveg fengið og mikið að þeir bara liðið illa, svona, þegar fengið mér fyrir mjög trjá og þetta. En allt sem ég hef uppgötað á meðan ég var undir áhrifum, það situr eftir, þannig að þegar ég, daginn eftir er ekki verið að það er bara, já, ég skil núna, ég tengi við. Og ég held, sannsakkinn, að ég las hann rannsóknum.